Nimbaga rabi itay manan apo. Ah, name the tune, lada kay man nga choir no kasano daytoy babaen iti panang tugtog ko no mapugtuan nyo daytoy nga kanta adda premyo yo. Kasanon? Ay mabalin na toy. Nay maday gore ka. Ang maalang wala. Nya kanta day. Nya. Anybody? Choir? Tigamin topic tay tatta nga rabi ay may kadwa nga aldaw nasurutan tayo DJ sinodo da sa nga pulong nga tema na ti idi rabi di kalman di karabi ikin tay bigat ti tinapik tayo ti umuna iso ti kadwa ti panagdalyasat nya kuna tayo life is a journey kati topic our companion in that journey. Daya titinapik tayo, nya? Kitatta, titapik tayo tatta, panagdingag, listening. Listening. Panagdingag. Kati kuna na ti panagdingag, ti umuna nga addang, masapol nga adda, panagkikinnaawatan panagdingag. Ngam kasapulan ti kaadda ti silulukat anakem, puso. Nya? Kakunada, message is received according to the mood of the receiver, right? Kala ko maridyan bagak. In my mind, that is clear. Amok na niya di nga kanta. Ngam sa bali, narigat yung maawat. Iso nga, no ti listening nga kunada, adda naggapuan na di speaker, adda message, adda met listener niya. Kasi ti listening nga ron, ti message ko na di jay, adda mangibaga, adda kayat na nga ibaga, adda met mangdengeg nga mangawat. Kano daduma, the message is received according to the mood of the receiver. Halasyak ko ma, di pa nang tokar ko, clear, di panunot ko no, niya di nga tokar, niya di nga kanta. Kada kayo hanyo maawatan, iso nga da kayo ang mamarites, no hanyo sigurado hanyo ipaspasa. Ori ka di jay kabsat tayo to nga jay na biktima, di jay inala na di jay pinuted na di jay ari na piman nga kabsat tayo. At timawag kanyak, maestro mi ijay orientation seminary. First time nga tumawag. Tajak pa'y nanggag nga ro dito nga balita idi. Tajak pa'y nanggag. Kakuna na, approvo, apaya, sino dahi dyan, nagbasa ka numat ti Immaculate Conception Orientation Seminary. Ikos, di nagbasaan mi di first year ti di umuna nga tukad ti dagitahan nga nag-minor seminary, mapanda di orientation. Sir, awan ti amok nga nagbasa nga taga Sibilya di jay ko na. Awan ti manglagip ko, uri di apelido, anjak nga manjak ammo ko nak. Agora ka i-confirm ko to, wan atat ako na ti radyo, ko na sinno mo dahit nga reporter ti radyo mat. Apan namutan imbaga nga nagbasa ka no dahil ay piman, ijay mo sa bali a seminaryo, yan dependiente mat. Iso dahil jay, nakangagan, imbalita namutan iso nga, message is received according to the mood of the receiver. Kaya nakigtuta ko, atapadak mga nagseminarista ko makanay. Apikas dila, sinayang na, nalahan tayo mga majadsan no niya ti condition diya tao. Ngam di jay message, ti ibagbaga na di jay, ibagada mo nga nagseminary, uwan ang sa bali magayam. Idinalawagan haan magayam. Iso nga dakay nga mamarites, sakbay yung nga iyebat. Sigurado nyo. Dahil nga ron ti pakaalaan na niya. Katatta ko na tayo, ti maikadwa nga aldaw, ti topic tayo, nung kuna tayo panagdalyasat, inyat sino ti kadwa tayo, tatta panagdingag listening. Ada may isang seminaryo, hamot ang seminaryo mi. Kuna na, yung bulletin board, dalat na bulletin board yung seminaryo niya, ijay dang ipaskil dagit hampay nakabayad, ijay tiba ikabil dati announcement, itugkal dalatan, wano isurat da jay,
kabil na jayan ka. Adda nang ikabil nga maysa nga kunana kano, Jesus is the answer. Adda mo nagsurat di babada, what is the question anyway? Nuwan, Jesus is the answer. Anya nga minti sa ludsod. What is the question? Kakuna tayo no maikadwa, listening. Agdengag kunana. Anya nga minti denggan tayo. No kunana nga, agdengag kunana. Anya gaminti kayat nang ibagbaga dito yung sinudo nga denggan tayo. Ti parparwanan na dito kakabsat. Ngamin, ti hierarchical structure ti simbaan tayo, no kitaan nyo idi, dahil kasi kaslasubsubyan tayo dahil sisa dito, dahil BEC, ginangrugyanan tayo idi, nga tila mangmangag namin idi, dahil tayo adda mabalin na, tila makaayab nga isungar nga inikat tayo, dahil tayo agmisa-misa iti balbalay niya, nga dahil tayo idi, hanga kaslakan niya tayo nga, agmisa tayo di balay, gapota sisa, idi ti mangawis kini po padi nga mangmisa, ijabalay na, dahil tayo adda kabailan na, makaitir ti stipend, di makabaon lang nga mang bisita mang pakan kani apo padi dagiti laeng rasa kada dagiti arimbukeng kada wati ipakpakan na kadagiti medyo kakabsat nga napanglaw kunana haampay nga danunan ni apo padi haampay makipangan haampay nga awan ti boses da kasla may ipapaigid da the old structure ti simbaan dayjay ngem datay dito Nueva Segovia kasi na po Diyos nakaaddang tayo haanen nga kasjay ngam padasen tayo nga sublianan, dagiti kayat dagiti ni Santo Papa, nga denggan ti boses dagiti kakabsat tayo. Denggan ti boses dagiti haan unay nga makaplasplastar dito simbaan. Isugurod nga da kayo nga makauma arupa na nanipod ubingak da kay dadtoy sangon aging gana tata agkabkabaw kayo. Diyo na nya naganan kasla daytay ha mga dayjay makauma ngam padasen mamet dagiti kakabsat tayo dayjay. Kadenggan ti boses da kunana dayjay. Kakas ano ti panagdengeg kakabsat kunatay tatay? At the messenger, at the message, at the receiver. Kano daduma haan nga nalawag. Hanga nalawag dijay mensahe nga maipasa. Anya nagana daytay ay ayam nga daytay no team building ko maka ibaga dijay may nga da grupo ko ibaga message relay kunana sa dijay nya, message relay. Ang kitaan nyo, nagmayat di nga ayam, ibagbaga na ti realidad ti panagbiag, nga noon niya di original message, inton dimmanon, ay, baliktaden. Awan to pa'y word nga maalan na apulusan may santon. Kakas di mo ti bagbaga na, no daduma, iti realidad ti lubong tayo, no daduma, kastoy ti mapaspasamak, no daduma, dahito ti maararamid, no anya di napasamak, isogoro dayjay the reality versus padamag kunana dayjay nya. Tadda dagiti no reality no dadduma di napasamak inton dimmanon baliktaden. Ay kunak nga ruden nga dagitay Dios ko dagita ka arrobayo. At dala nagpasyar nga barod di balay da inton dimmanon di maikadlo nga balay naganaken nasikugan naginak pa yun. Kas di ti kakaro ti damag no dadduma. Kaya ibagbaga na dito, listening, masapol ti panagdengeg. Ngam na i-apply tayo iti pamilya tayo, iti gimong tayo, iti biyag tayo, masapol nga adda clarity, clarification. Haan nga mabalin nga agkamali. Lagi may isa nga kadwami. Ita ni Indonarda nga dayta kayo. Puudan nyo, tanang ato unay, sayo simpaan di babana, anak mataka, pinudan damat, di ko di alad ti Christmas tree, nagmayatan niya, apaya na, nawaramutan apaya, kunamot apo nga, puudan mi, diya ka mo no sino nagkamali, no siyakwan no, diya nga road message ka, ti clear aja panunot ko nga ti ibagbagak, kas jay, diya nga aware, no siyak tinagkamali nga, ti nagawatan na ka, dahi diya, bagay pimintas mo ilataki, di angam, kas diya nga min, very simple things, dagito yun no daduma, but, no haan nga clear, madadaol. Madadaol di jay message. Isuti ko na, uray yung unag ti pamilya, you have to listen. Di agasawa, may sa nga kamali di agasawa no daduma, gapulaeng ta, haan nga naawatan di jay may sa.
Clear ti panunot dyan ng ibagahang nga naawatan di may sa insugayam agririridan manunga aldaw handag sasaon mistake gayam di panagaw kunak ano kas jeti kunam inya nga kunakan nagkamalin uri dagiti anak da kayo nga naganak you have to listen to you dagiti ibagbagada no daduma ka di tayo magkayat nga mga pagsa way magmaliw ko no nangruna da kay nga babae no daduma ilaylayat na pailati agsa o nabugtaken nagtamimin to kastanin. Masapol nga da clarity na. Masapol nga nalawag DJ mensahe. Kagurgurak mga minti agbaon. Diyan mo, hangko nga sakit nga daytay. Ibaon mo kung madimay ka, mangala ka ti tape, pudem ti kakasta. Dali na pala maibagaman. Saka ipagkat data, dayta wire it da aging gana, dayjay, rukodem no aging gana laeng, kung siya kumaaka, isimpam di jawar, ipagkat mo tanga mabadbad, automatic mo ten ako mano da IQ na di mga ramid. Ngam no ibagampay lang sa gay sa kakasti kadadakkel, ipagkat mo sa kanti kabil, irukod mo no sa din. Ay so, kaslamot tungangaw amin kung nakahangkay nga kasjay. Ngam no daddo masobra, aksadan sa ditay sobra, ti ammo clearan di instruction hampay lagayam. Ngam anya ti ibagbaga na dito kakabsat, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Haan laeng nga dito sinodo. Masapul di jay message tayo clear. Open mind, open heart. Tano daduma ka adda ibagbagada, lumablaban di panunot mo. Sakit ko dito no daduma. Uri jay school. Nagtek-tek notak ko ma, adda imbagana, adda pang panunutok na sa bali, nagpaspas di panunot agad ko kan. Kasla isunto message sen. Napartak launa di reception na nag-imagine kasla isunto ti message na no daduma ka haanggamin nga open heart. Haanggamin nga open-minded DJ panagdengag no di kay di inadbansam. Dahil no daduma iso nga agdadael. The same with the word of God. Iso nga rod sang kaibagak kada kayo nga agibasbasa. Da kayo ti there is a message, the word of God, da kayo ti messenger. Awaten mi nga dumdumngag. Kano ko namon imbes nga impatay na jiima na, impatay na jiima na, ni. Impatay na jiima sa bali aji impatay, kin impatay. Impatay na jiima, apa yang atang impatay na jiima, natitanaw? Uno binikkel na jibukod na nga bagbagi nga, apa yang nga, impatay na jiima na. Kambadi aji impatay, kin impatay, nagaddayo. Adayo timining na kanya tayo nga Ilocano dayjay. Ado na kiti kasdi nga aging gana tatay sungor nga praktisen nyo kadi ang nasaya at tasaon ni Apo Diyos dayta. Isugor nga ibaga tayo, igunam-gunam tayo nga adalin nyo nga nasaya at hangkay nga assuming nga ay nabayaga kag basbasan. Di ka pala naiyanak ko na nakin di katikista niya. Antay praktisen nyo palabsan nyo ay nabayaga kag basbasan di ka pala naiyanak amok dagitan ay idi agbasa tapalo nga talaga. Dahil ito'y maibasa, ay, ayan na to yan, oh, may kaman. Ayan, ay, mukat. Di na pa'y gayam, amuno, inya nga page, inya nga partiti, ayan na. Dahil tanong ko na mo, dahil ti pader, uwang nga rod, bagbagak lang nga rod. So, dahil origi sa uni Apo Diyos na daduma, haantay maawatan. Ito'y laang nga dato'y, external dato'y niya. External kahit na nga sa uwan, di panangibasa yo, dahil di maibasa, awatin mi. Kano nagkamali kayo, mistaken. Anya mo ti internal, the word of God, nga ibagbaga na kada tayo. Haan laeng ito'y sinudo. Da tayo ti relasyon tayo kini Apo Diyos. Adda ka di oras mo, nga agtugaw, nga mangdengeg, ti mensahe na babaan ti Espiritu Santo king ka. Adda ka di gundaway mo nga mangimagine no inya di ibagana mangdengeg mga miris no inya di ibagana tapno maawatam di ibagbaga ni Apo Dios. Isugarod nga ora di o nagti classroom nakakabil ija nya keep silence kung kunana di apaya no sumanao ka hamo manggeg di ibagbaga jay mestra. Kano agmalmalam nga tumanatat ka, nang runa no nagtitipong kayo yan, tiwiteng siyadwan no, sirok ti mangga. At dagarod oras mo ka nang dengag di imbaga na kanyam ni Apo Diyos, haan, awan.
Isu nga tatan ni Apo Diyos kanya tayo kakabsat, agsasa umit. Tunggal oras, tunggal minuto kada tayo ka, mangmanggag mo ka din niya, di kayat na nga ibagahan na kanyam. Ada ka di gundaway mo nga agtugaw nga dumngag mo no anya di ibagahan na kanyam. Isu nga rod nga di klase, ti kararag tayo ka, na imay kadtuyan, imay ka nagkararag, imbagam amin, ala ibagam amin nga, kaya mong ibaga kanya na, ibagam nga, amin nga araro nga engem, daw-dawatem, ibagam kanya na, and, agulimak kamat, pagulimakam di kaunggang, denggemat no inya nga rod di ibaga na kanya, isungar nga ko na tayo nga, agsao ka o apo, dumdumngeg toy, adipan mo. Kano dadto maka one time tayo nga mangdengeg. Haan nga silulukat di panunot, haan nga silulukat di puso, kendri na. No dadto maka denial. Denial di jeri na tayo. At dapat hamuintad nga supli. Babaamon, uri ka naman na mga binirok. Agpakumbabakan pa kawan nyagin din. No dadto maka kurang di listening kurang. Ada nga di analogida niya. Ti panagdengeg nga kunada ti lapayag analogy na bayag nga istorya daytan. So nga duwa nga lapayag pinagtipon mo nagbalin nga nagsinan. Isu nga hanlaeng nga ditoy adda ditoy. Di puso nga dumdumngeg nga maipapuso di jay inya nga no ringod ka di batwat ti puso di may nga lapayag mo di bangking tapusom. Hanlaeng nga ditoy ti panagdengeg adda no maipapuso. Di emosyonal. Tingorod communication tata, kay idi ka IQ haan. IQ haan tatan. Mas effective ti EQ, emotional. Dakdakkel di emotion. Iso nga rod nga no, uray no kasano kapintas ti ibagbagam. No haan na nga naawat iti nga naimpapuswan, narigat. Iso nga rod nga dakay nga babae ko na dati survey. May kabisa yo amin nga banag, apaya, dumdum nga ay no, naglakayo nga ikabisa ti amin nga pasamak. Taapaya, no dadduma, amin ka magmag na dito emotion kanyayo. Napanti emotion. Iso nga nadarasyo nga malagip ta di emotion ti dumngeg no dadduma. Ngam no us-usto nga damag, ay sabali mo ilapayag laeng awanan di emotion. Kada iti ti ibagbaga na dito kakabsat, no ti panagdengeg na impapuswan, ti panagdengeg, adda dito kariri na tayo, silulukat, uray di jay relationship tayo iti pamilya, umuneg. No talaga adenggam di ibagbaga na ni partner mo, nilakay mo, ni bakit mo, dagiti anak mo, wano ni nanang mo, adda mo puntos na. No daddo makahangkay lang agpadpada gamin ti kayat, iso nga na mapantiriri. Ag-conflict no daddo timot panang ipagorupyo gamin, dakay gamin no daddo mga self-righteous, ti conflict kanyayo kaapan, haan No nagresiris di idea yun kapag balinan nyo ngamin nga apa, haan Adda idea na, adda ideyam, pagbalinan nyo nga riri, wrong Adda mo puntos na, adda mo puntos mo, mabalin nyo mating mga ituloy nga agbyag, nga hangkay agpadpada ti panirigan. Kung daduma ka kaya mo siksikala mangmanggag, no daduma kaya mo sikala masursurot, iso na ngay, anyang pagbalinan nga robot, iso nga ron nga adda ko madijay, listening ability. Nga si pupuso nga dumngeg. Umuna di o nagtipagtangan. Umuna dagiti agkakaruba. Api nga, dari series agkakaruba, awan mayat nga dumngeg. Kaya tayo amin ti agsao. Uri di gunglo tayo, di grupo tayo. No kaya tayo amin ti agsao, awan mayat nga dumngeg, awan mapasamak. Iso nga napatag ti panagdengeg. Uri ni Apo Diyos. Agsao ka kin Apo Diyos, inton time nga agsao iso na, di magkayat ti dumngeg, awan ati mapasamak. So, practice. Give time. Ikan nyo ti oras na. Magsauman ni Apo Diyos kada tayo, na pinpintas nga na denggan tayo na impapusuan, denggan tayo iti kaunggan tayo. Uri ka dagiti signs of the times nga kuna tayo. Dati mapaspasamak kada tayo. Naobserbaran tayo laang denggan tayo ti kayat ni Apo Diyos kada tayo. Ado tinasayaat nga ititid na. Ado tinapintas nga ibagbaga na. Uray dagiti pasamak iti panagbiag tayo. Ado tinapintas nga ibagbaganan no daddo magaming kantay kayat. Denial li puso tayo iso nga awan ti may kasla ko agbalin nga negative.
Ngam nadumdunggag ka iti puso, iso dijay. Maawatam ti mapaspasamak, maakseptar mo ti mapaspasamak, dadta aggargaraw ni Apo Diyos iti biyag tayo. Ala dumngeg, anlaang iti panunot, anlaang iti lapayag, no di di adda iti puso.